Паллӑ чӑваш поэчӗ Николай Шупуҫҫынни ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Наци библиотекинче тӑван литературӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынна хисеплесе ҫавра ирттерчӗҫ. Николай Шупуҫҫыннин пултарулӑхӗ чӑваш ҫыннине питӗ ҫывӑх. Вӑл иртнӗ саманара хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсемпе тӗлӗнтернӗ. Ытти ҫыравҫӑсемпе поэтсем пекех тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнӗ. Анчах унӑн калем ӑсталӑхӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑнӑ. Концерт те пулӗ ачасем. Здравствуй, милый друг Роман. Расскажу вам новость. Горе питӗ большой ман. Ӗҫлес килмест повеҫ. Чем пек пуҫланӑ. Ефим Никитин ҫакна калать анчах, ай-ай, ку ҫынна итлесчӗ лайӑхрах тесе чиперленсе лараҫҫӗ хӗрӗсем, арҫын ачисем тем паттӑрланма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӑйлӑ япаласем пулнӑ шӑпу ҫынни. Ку ӗнтӗ Вера эпикӑллӑ хайлавӗсем пирки, пысӑк произведенисем пирки каласассӑн Ирина каланипе питӗ килӗшмелле. Вӑйлӑ япаласем, чӑнах та вӗсем Константин Ивановпа пӗрле вӗренсе яланах пӗр хуранта ҫапла пӗр пӑтӑ ӑшӗнчи какай пек пиҫсе тӗпсесе каламалла. Пирӗн литературӑшӑн ҫав тери пысӑк ҫынсем, питӗ кирлӗ ҫынсем, питӗ сумлӑ ҫынсем пулнӑ. Константин Иванов та, Шупуҫ ҫынни те. Наци библиотекинчи чӑваш литература пайӗнчи ҫавра сӗтел хушшинче хальхинче Николай Шупуҫҫыннин пултарулӑхне сума сӑвакансем пуҫтарӑннӑ. Халӑх поэчӗсем, профессорсем, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем. Аслисем кӗҫӗннисене 125 ҫул каялла ҫуралнӑ ҫивӗч сӑмахлӑ поэтӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен тата пурнӑҫ ҫулӗнче сиксе тухнӑ йывӑр самантсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӑна мӗнле репрессилеҫҫӗ ҫак 38-мӗш ҫулта, тӳрех шкул программинчен кӑларса пӑрахаҫҫӗ. Сироткин кӑларнӑ кӗнекех, кайран вӑл 44-45-мӗш ҫулсенче кӑларать. Хрестомати малтан пур шупуҫҫынни. Вот 40-мӗш ҫулсенчи хрестоматире ун ячӗ ҫук. Мӗншӗн тесен асӑнма юраман. Вара ятарласа комисси тӑваҫҫӗ ҫак, мӗнле калас, оттепель текен вӑхӑтра. Митта Ваҫлейӗ, Канюков, Михаил Яковлевич Сироткин тата темиҫе ҫын комиссире пулса вара вӗсем ҫак Канюков пухса кӑларнӑ кӗнекене хатӗрлеҫҫӗ. Вот ун ятне каялла тавӑраҫҫӗ пулать ӗнтӗ. Ну, шел пулин те, ун чухне те хӑш-пӗр япаласене пичетлеме хӑранӑ пулнӑ ҫав 50-мӗш ҫулсен вӗҫнерех. Николай Шупуҫҫынни хӑйне евӗрлӗхӗпе пӗрисене тӗлӗнтернӗ, теприсене тӗрӗс-тӗкел пурӑнма та пулӑшнӑ. Унӑн сӑввисем урлӑ ҫынсем хӑйсене урӑх енчен курма вӗреннӗ. Тӗнче сана туман пулсан эпир хальччен пӗтетпӗр. Шухӑшлӑ ҫын ҫӑварӗнче, ӑсӗнче те пахарах, хуйхӑллисен тутисенче хуйхинчен те маларах. Вара ҫав чӗлӗме мухтанӑ май вӑл пире мӗн систерет-ха? Инкек пуласса систерет. Ана вӑл ҫапла палӑртать. Хӑш чух санран вут-хӗм тухса ялӗпеле ҫунаҫҫӗ. Апла пулсассӑн пӑхӑр-ха, малтан мухтани кайран хирӗҫле пӗлтерӗш ҫаврӑнать. Ҫак хайлава чӑваш халӑх поэчӗ 1911 ҫулта ҫутта кӑларнӑ. Ун чухнех пирус сиенӗ обществӑра питӗ ҫивӗч тӑнӑ. Чи тӗлӗнмелли, чӗлӗм туртакансем ҫинчен ҫырнӑ питлев сӑвӑ паянхи куншӑн та питӗ вырӑнлӑ. Чӑваш наци библиотекинче Николай Шупуҫҫыннин кӗнекисенчен ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Эсир те чӑваш литература уйрӑмне килсе поэтӑмӑрӑн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев.